Selamat sejahtera. Nama saya adalah Kartigi Senan Laki Krishnamurti dari kelas D5B. Nombor matrik saya adalah 10 D21F 1010. Hari ini kumpulan saya akan membincangkan isu pengaruh negatif media sosial masa terkini terhadap tingkah laku remaja. Ahli kumpulan saya adalah Vaidi Soren, Mani Arson dengan Yogeshwari. Saya akan membincangkan tentang pengenalan isu dan objektif bagi tajuk. Selamat sejahtera. Pengenalan bagi tajuk ini, media sosial kini dapat memiliki pengaruh yang signifikan terhadap tingkah laku remaja. Meskipun media sosial memiliki banyak manfaat, ada beberapa isu negatif yang perlu diperhatikan. Nombor satu adalah cyberbullying, pelencer daring. Remaja rentan menjadi korban pelencahan daring yang dapat mempengaruhi kesihatan mental mereka. Komentar negatif, ancaman dan intimidasi dapat memicu kecemasan, desperasi atau bahkan mengarah pada perilaku berbahaya. Kedua adalah body image issue, masalah citra tubuh. Media sosial sering mempromosikan citra tubuh yang tidak realistik, menyebabkan remaja merasa tidak puas dengan penampilan mereka sendiri. Hal ini dapat menyebabkan gangguan makan dan masalah citra tubuh yang serius. Ketiga adalah FOMO, iaitu Fear of Missing Out. Media sosial cenderung menunjukkan kehidupan yang diromantisasi atau dipolis dari penggunaan lain, menyebabkan remaja merasa tertekan dan takut ketinggalan pengalaman FOMO. Hal ini dapat mendorong mereka untuk mengambil risiko yang tidak sihat atau tidak sesuai dengan nilai-nilai mereka. Keempat adalah ketergantungan dan gangguan tidur. Penggunaan berlebihan media sosial dapat menyebabkan ketergantungan, penanggungan pola tidur remaja dan memiliki dampak negatif pada kesihatan mental mereka. Kelima adalah pengaruh model perilaku negatif. Media sosial dapat menjadi platform di mana perilaku negatif atau sihat seperti konsumsi alkohol atau penggunaan narkoba dipromosikan. Remaja yang rentan dapat terpengaruh oleh model perilaku ini. Keenam adalah kurangnya privasi. Beberapa remaja mungkin tidak menyadari konsekuensi jangka panjang dari berbagi terlalu banyak informasi pribadi secara daring. Hal ini dapat mempengaruhi privasi mereka dan meningkatkan risiko keamanan mereka. Ketujuh, kekurangan interaksi sosial langsung. Penggunaan berlebihan media sosial dapat mengurangi interaksi sosial dengan mereka yang di luar, mengakibatkan isolasi sosial dan kesulitan dalam berkomunikasi di dunia nyata. Penting untuk diingat bahawa dampak media sosial dapat bervariasi antara individu dan tergantung pada bagaimana remaja menggunakan platform tersebut, serta digunakan yang mereka terima dari lingkungan sekitar. Orang tua dan pengajar perlu terlibat aktif untuk memahami penggunaan media sosial remaja dan memberikan bimbang yang diperlukan. Seterusnya, objektif bagi tajuk ini. Pertama adalah kesihatan mental. Menanalisiskan peningkatan kasus kecemasan dan depresi yang terkait dengan penggunaan media sosial. Kedua adalah gangguan tidur. Menilai dampak penggunaan media sosial pada pola tidur remaja. Ketiga adalah body image dan gangguan makan. Mengidentifikasikan hubungan antara media sosial dan ketidakpuasan tubuh serta gangguan makanan. Seterusnya, cyberbullying. Keempat, menilai perilaku cyberbullying dan dampaknya
terhadap kesejahteraan psikologi remaja. Kelima adalah kecanduan media sosial, mengukur tingkat kecanduan dan dampaknya terhadap keterlibatan remaja dalam kaitan positif. Keenam adalah pola komunikasi berisiko, menyelidiki pengaruh media sosial terdapat keputusan remaja terkait konsumsi alkohol dan narkoba. Ketujuh adalah aktiviti berbahaya, menganalisis keterlibatan remaja dalam aktiviti berbahaya yang mungkin dipromosikan oleh media sosial. 8. Interaksi sosial langsung, mengidentifikasikan dampak kurangnya interaksi sosial langsung pada kemampuan komunikasi remaja. Kesembilan adalah kesedaran privasi, menilai kesedaran remaja terhadap privasi online dan dampaknya pada keamanan informasi peribadi. Ke-10 adalah perbandingan sosial dan FOMO, mengukur tingkat perbandingan sosial dan fear of missing out iaitu FOMO pada remaja akibat exposure terhadap kehidupan yang direkomendasi di dalam media sosial. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Ahli kumpulan saya akan bersambung seterusnya. Pada era digital ini, perkembangan teknologi terutama media sosial memberi pelbagai implikasi terhadap pengguna, khususnya internet yang menjadi medium utama bagi tujuan pendidikan. Namun, apakah langkah yang dapat dilakukan bagi mengelak pengaruh negatif media sosial terhadap golongan remaja? Petirannya bersama wartawan Miza Syafiza Muhammad Fuad. Kajian dari Pew Research Centre mendapati media sosial hampir tidak boleh dipisahkan daripada kehidupan remaja. Ia adalah medium paling penting bukan hanya sebagai tempat memperoleh maklumat tetapi juga sudah menjadi gaya hidup. Twitter, TikTok dan Instagram adalah antara media sosial yang banyak memberi impak negatif kepada golongan remaja. Menurut seorang Insta-famous yang lebih dikenali sebagai Nisha Haq, beberapa perkara perlu dititik beratkan dalam usaha membendung perkara yang tidak diingini berlaku. Tidak perlulah hingga ban apps-apps di media sosial ini, tetapi kita harus memantau gerak-geri anak kita di media sosial dengan lebih ketat dan kita juga harus memberi waktu-waktu tertentu untuk mereka menggunakan. Sekatan umur juga saya merasakan sangat penting dalam isu ini kerana terlalu banyak perkara yang tidak berfaedah telah ditularkan. Bagi pihak ibu bapa pula, Marsita Abdul Malik berpendapat bahawa mereka perlu melayan anak-anak seperti kawan-kawan. Cara ini dikatakan dapat mengelak daripada anak-anak mencari kawan-kawan lain di luar yang mungkin akan mempengaruhi mereka secara negatif. Kalau kita sekat-sekat, dia orang di belakang kita, dia orang lagi lebih-lebih. So, setakat ni I bagi adil lah. Keadaan macam ni harap-harap faham. Because mak bapak dia ada maruah-maruah dia tertentu. Because later on you all ada anak-anak pun maybe you all akan mengalami keadaan macam ni. Tapi I tak boleh kata semua anak tu senang nak kawal lah, sebab anak-anak I kita cara-cara kita lah, sebab parent tu dia ada cara dia sendiri kan. I'm not a parent, but for my own, I think my own opinion should be ada restriction on these kids lah, because I think they are too exposed to the social media sampai tak ada control by the parents. Maybe ada, it's not neglection on the parents' part. Bukan salah parents juga. I think they've done their best as parents, right? Persatuan Ibu Bapa dan Guru Nasional PIBGN menganggap media sosial sebagai sebilah pisau atau parang yang ada belah tajam dan tumpulnya. Ia terpulang pada mereka yang menggunakannya sama ada dimanfaatkan atau disalahgunakan. Presidennya Datuk Dr. Muhammad Ali berkata, golongan remaja lebih terdedah kepada pengaruh negatif media sosial kerana mereka tidak diberi pendidikan awal. Mereka rasa seronok. Bila rasa seronok dan rasa barangkali rasa bebas, rasa mempunyai apa orang kata kepuasan dapat sampaikan. Walhal yang disampaikan itu tak sepatutnya disampaikan. Jadi itu yang saya katakan bahawa kita nak mesti menginsafkan anak-anak itu. Mereka ada tanggungjawab dan bila khususnya balik, sebab itu dalam Islam menekankan umur yang memisahkan antara boleh memikirkan yang baik dengan yang tak baik. Media sosial saya kira susah nak sekat. Mungkin tapisan boleh kita lakukan. Sekatan terhadap media sosial mungkin tidak wajar dilakukan.
Namun, pemantauan atau asuhan di peringkat awal dari pihak ibu bapa memainkan peranan paling penting untuk memupuk jati diri sekaligus membentuk remaja yang lebih bertanggungjawab. Nazir Syafiza melaporkan. Nama saya ialah Yogeshwari, anak perempuan Chandra. Nombor matrik saya ialah 10 DEP 21F1007. Saya dari kelas DEP 5B. Hari ini saya telah membentangkan tentang punca ketahian media sosial dalam kalangan remaja. Faktor pertama, pusat sosial yang interaktif. Antara faktor ketahian golongan remaja terhadap penggunaan media sosial adalah kerana ia merupakan pusat sosial yang interaktif. Umum sedia maklum, media sosial dapat memberikan manusia berinteraksi antara satu sama lain secara langsung tanpa mengira waktu dan lokasi hanya dengan capaian internet. Kesannya, perkongsian informasi menjadi lebih pantas tanpa sebarang kawalan atau terpisan. Selain menjadi saluran informasi, dunia yang pantas, media sosial juga mempunyai paparan antara muka yang interaktif dan menarik sehingga menyebabkan setiap pengguna untuk meluangkan masa yang banyak menggunakan aplikasi tersebut. Golongan remaja kebanyakan mempunyai masa lapang yang lebih lama berbanding golongan dewasa yang bekerja. Oleh sebab yang demikian, para pembangun aplikasi media sosial mengetengahkan ciri-ciri yang menarik minat golongan remaja yang merupakan pengguna aktif mereka. Sebagai contoh, penstreaman video kini menjadikan lebih mudah dan pelbagai aktiviti interaktif yang melibatkan penggunaan media sosial untuk menghabiskan masa di alam mayang tersebut. Implikasinya, golongan remaja perlu sedar membawa media sosial memang merupakan sasaran para pengguna aplikasi, namun kita perlu menggunakan dengan hemat supaya tidak memudarkan diri. Seterusnya, faktor kedua, mendapat hiburan secara percuma. Di samping itu, media sosial telah menyebabkan golongan remaja ketagihan terhadap penggunaannya adalah kerana mereka akan mendapat hiburan secara percuma. Dalam tekanan ekonomi serta peningkatan kos sara hidup, hiburan seperti menonton wayang, bersukan dan melancong memerlukan kos yang tinggi. Oleh sebab itu, golongan remaja lebih gemar menonton video dan menghabiskan masa di media sosial sebagai hiburan. Tamslisnya pasukan bola sepak tempatan maupun di negara asing menggunakan media sosial untuk berinteraksi dan meluas pengaruhnya kepada peminat di serta dunia. Perkongsian video soratan perlawanan menjadi tuntutan utama peminat bola sepak kerana dapat melihat aksi menarik yang dirangkum dalam jangka masa yang pendek. Selain itu, fenomena penstreaman video semakin mendapat perhatian dan dikatakan bakal menjadi bentuk hiburan menggantikan rancangan televisyen. Hal ini kerana golongan remaja lebih berminat melihat hiburan yang berbentuk realiti dan secara langsung berbanding rancang yang mengikut skrip. Intiannya, golongan remaja perlu diberi ruang untuk berhiburan dengan cara lain seperti bersukar agar tidak tersangkut pada alam maya dan bukan realiti. Faktor yang ketiga, tidak mendapat perhatian keluarga. Jika dipandang pada sudut lain, ketagihan penggunaan media sosial dalam kalangan remaja berlaku kerana tidak mendapat perhatian yang baik daripada keluarga. Situasi ini sering berlaku di kawasan urban di mana ibu bapa keluarga bekerja sehingga tiada masa bersama anak-anak demi menampung keluarga. Maka, anak-anak terutamanya golongan remaja akan menghabiskan masa di media sosial. Tambahan pula, golongan remaja yang tersepit dalam malas rumah tangga antara ibu dan bapa mereka pastinya mencari dunia lain seperti media sosial untuk keluar daripada
tekanan hidup mereka. Hal ini demikian kerana justru ibu dan bapa sebenarnya berperan besar dalam memastikan anak-anak tidak ketahian terhadap perkara-perkara yang tidak berfaedah. Di zaman yang penuh dunguan dan cabaran, perhatian yang kasih sayang daripada ibu dan bapa adalah dalam membentuk anak-anak yang baik. Izharnya, golongan remaja memerlukan perhatian yang sama banyak walaupun mereka telah berganjal umurnya daripada kanak-kanak kerana cabaran yang mereka melalui menjadi lebih sukar. Sekian, terima kasih. Nama saya ialah Yogeshwari Anand Perempuan Chandran. Nombor matrik saya ialah 10 DEP 21F1007. Saya dari kelas DEP 5B. Hari ini saya telah membentangkan tentang kesan media sosial. Kesan pertama, kemurukan dan estetik. Kemurukan dan estetik adalah keadaan utama yang mempengaruhi kesihatan mental. Individu yang mengalami kemurukan mempunyai pemikiran yang tidak rasional, berasa sedih yang berterusan, kehilangan minat dalam hal-hal yang menyonorkan insomnia, keletihan DSB. Kesan kedua, ketahian. Menurut Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, kanak-kanak seawal 12 tahun di negara ini rata-rata telah pun memilih telefon pintar. Manakala sebuah laporan kajian Global Start menunjukkan sebanyak 72% menggunakan media sosial dalam kalangan rakyat Malaysia, terutama sekali bergantungan terhadap telefon pintar. Kajian ini menunjukkan bahawa isu ketahian terhadap media sosial dalam kalangan muda semakin membimbangkan. Perkara inilah yang menjadikan Malaysia negara yang ketiga mempunyai kadar ketahian internet yang tinggi sekaligus mengganggu kesihatan mental mereka. Faktor yang ketiga, brain fog. Ia merupakan satu keadaan di mana individu mengalami kekeliruan, kealpaan dan kesukaraan untuk memberikan tumpuan. Keadaan ini berlaku apabila seorang terlalu banyak menghabiskan masa di hadapan skrin, terlalu banyak kerja, kurang tidur dan stres. Pengalungan media sosial boleh mendatangkan banyak kesan negatif seperti kemurukan, ketahian, mempunyai niat untuk bunuh diri, kekurangan minat untuk bersosial dan brain fog. Namun, masyarakat hari ini sering memandang rendah terhadap kesan negatif yang mungkin berlaku. Kebanyakan daripada individu yang ketahian media sosial menganggap perkara itu biasa atau malu untuk mendapatkan rawatan yang sepatutnya. Hal ini berlaku kerana terdapat stigma dalam masyarakat yang memandang seorang terhadap individu yang mempunyai masalah kesihatan mental. Itu saja, sekian, terima kasih. Okey, selamat pagi dan salam Malaysia Marani. Hari ini saya ingin cakap sedikit semaja tentang isu pengaruh negatif media sosial masa kini terhadap tingkah laku remaja yang merupakan isu yang sering dibahas dalam pelbagai sumber. Berdasarkan hasil pencarian saya, ada beberapa impak negatif media sosial yang sering disebutkan antara lain. Antara ialah gangguan kesihatan fizikal dan mental. Media sosial dapat menyebabkan remaja mengalami gangguan mata, sakit leher, depression, gangguan tidur dan gangguan fizikal lah. Terpapar konten yang negatif dalam media sosial media sosial mempaparkan remaja kepada konten yang tidak sesuai dengan usia dan norma seperti pornografi, violence dan narkoba. Selain itu, media sosial juga ada
hoax yang mudah sebar. Media sosial dapat menyebarkan informasi yang tidak benar atau menyesatkan yang dapat menimbulkan fitnah, kebencian dan konflik. Media sosial juga membuat isolasi sosial yang dapat mengurangi interaksi dan keterlibatan dalam kehidupan nyata yang dapat membuat remaja merasa terasing dan kesepian. Solusi yang disarankan untuk mengurangi impak negatif media sosial adalah melakukan monitoring oleh orang tua untuk mengurangi penggunaan media sosial dan mengarahkan remaja pada kebiasaan digital yang baik. Selain itu, untuk mengurangi penggunaan media sosial, ada beberapa cara yang biasa antara ialah menyedari impak negatif media sosial. Media sosial biasa membuat kamu merasa insecure, cemas, overthinking atau stres. Kamu perlu memahami bahawa media sosial tidak selalu mencerminkan kenyataan dan banyak hal yang lebih penting daripada sekadar update status atau like foto. Selain itu adalah membuat komitmen pada jadual. Kamu perlu menentukan tujuan dan manfaat dari mengurangi penggunaan media sosial serta membuat jadual kamu boleh membuka media sosial dan berapa lama. Kamu biasa menggunakan aplikasi reminder atau alarm untuk membantu disiplin. Selain itu, mematikan notifikasi media sosial. Salah satu faktor yang membuat kamu sulit lepas dari media sosial adalah adanya notifikasi yang terus muncul di layar homepage atau lock screen. Kamu biasa mematikan notifikasi media sosial untuk mengurangi rasa penasaran dan FOMO, fear of missing out. Jika kamu rasa sangat kecanduan media sosial, kamu biasa menghapuskan atau menonaktifkan akaun media sosial kamu untuk sementara waktu. Ini akan membantu kamu untuk fokus pada hal-hal lain yang lebih bermanfaat dan produktif. Selain itu, kamu boleh mencari alternatif. Kamu biasa mengisi waktu luang dengan kegiatan yang lebih menyenangkan dan seperti olahraga, membaca, menulis, berkebun atau melanjutkan hobi yang tertunda, ataupun boleh menghabiskan waktu bersama keluarga, girlfriend atau orang yang kamu sayangi. Selamat sejahtera. Nama saya Waitiswara Nagaraja. Nama matrik saya adalah 10 DEE 21F 1012. Kami telah mendapat informasi-informasi dari beberapa sumber. Berikutnya adalah video berita TV3 iaitu dari YouTube. Selain itu laman iPendidikan dan laman Astro Awani dan juga laman Akademia dan akhirnya dari laman Berita Harian. Kesimpulannya, pada masa kini media sosial telah menjadi bahagian terpisahkan dari kehidupan remaja. Kemajuan teknologi dan keterjangkauan membuka akses remaja ke pelbagai platform media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter dan juga TikTok. Namun penggunaan media sosial yang tidak tepat dapat memberikan pengaruh negatif terhadap tingkah laku remaja. Salah satu
signifikan adalah gangguan mental yang disebabkan oleh kebiasaan penggunaan media sosial yang berlebihan. Menurut penelitian remaja yang kecanduan, media sosial memiliki risiko yang lebih tinggi mengalami depresi, kecemasan dan rendahnya harga diri. Ketidakpuasan tubuh berbandingan yang konstan dengan postingan yang tampak sempurna dan tekanan sosial untuk menampilkan kehidupan yang ideal di media sosial dapat mengganggu kesejahteraan mental dan emosi remaja. Selain gangguan mental, fenomena perundungan online juga semakin meningkat melalui media sosial. Remaja seringkali menjadi korban ancaman, ejekan atau penghinaan di dunia maya. Perundungan online dapat berdampak serius pada remaja, menyebabkan penurunan harga diri, stres dan bahkan mengarah pada depresi atau hasrat untuk bunuh diri. Secara tidak langsung, perundungan online juga dapat mempengaruhi interaksi sosial di dunia nyata dan menyebabkan kecenderungan isolasi atau rasa takut yang berlebihan. Selain itu, media sosial juga dapat mempengaruhi remaja dalam perilaku berisiko. Mereka terpapar pada konten negatif seperti konsumsi obat-obatan terlarang, kekasaran atau perilaku seksual yang tidak sihat. Para remaja yang belum matang secara emosi terpengaruh oleh konten-konten tersebut, yang pada gilirannya dapat berdampak atas aktivitas sehari-hari mereka dan masa depan mereka. Meskipun terdapat pengaruh negatif yang signifikan, media sosial juga memiliki sisi positifnya. Media sosial dapat menjadi wadah untuk berbagi wawasan, menyebarkan pesan positif, memperluas jejaring sosial dan mendapatkan dukungan dari komunitas online yang sihat. Melalui media sosial, remaja juga dapat mengembangkan keterampilan komunikasi, kreativiti dan memecah masalah. Untuk mengatasi pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja, penting bagi orang tua dan pendidik untuk terlibat aktif dalam memonitor dan membimbing penggunaan media sosial remaja. Mengedukasi mereka tentang batasan waktu yang tepat, mengajarkan etika online dan mendorong partisipasi dalam kegiatan non-digital yang sihat dapat membantu merendam dampak negatif media sosial. Dalam kesimpulannya, media sosial memberikan dampak yang signifikan terhadap tingkah laku remaja. Dalam beberapa kasus, penggunaan media sosial yang tidak tepat dapat menyebabkan gangguan mental, peningkatan risiko perundangan online dan terlibat dalam perilaku berisiko. Meskipun demikian, media sosial juga memiliki nilai positif sebagai platform untuk berinteraksi dan belajar, mengoptimalkan manfaat yang positif dan mengambil langkah-langkah yang tepat dalam mengelola penggunaan media sosial akan membantu remaja memanfaatkan media sosial secara sihat dan bertanggungjawab. Sekian, terima kasih.